Горнай улууһун бэтэрээннэрэ сыллата араас тэрээһиннэргэ олус көхтөөхтүк кытталлар. Бүгүҥҥү биэриибитин сүрүн тиэмэтигэр киириэх иннинэ инники ыытыллыбыт спартакиадалары быһа тардан санаан ылыахха. Ол курдук, Октябрьскай нэһилиэгэ Татаринов сайылыгар, волейбольнай былаһааккаҕа Сахаба-бол, дартс, городки уонна эстафета курдук күрэхтэһиилэргэ эдэр эрчимнээх бэтэрээннэрбит илин-кэлин түһүспүттэрэ. Итиини куйааһа аахсыбакка, кыттааччылар да, көрөөччүлэр да түһүлгэҕэ биир кэм ыһыытаан-хаһыытаан, өрө ньиргийэн күннэрин атаарбыттара. Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылыгар аналлаах Горнай улууһун тыыл уонна үлэ бэтэрээннэрин спортивнай спартакиадаларыгар сахалыы остуол оонньууларыгар хаамыскаҕа, хабылыкка, дуомакка, хаахымакка, остуол тиэниһигэр уонна даарска 70 тахса киһи кыттыбыта. 2024 сылга үктэнэн баран аҕам саастаах дьоммут сыл устата араас таһымнаах конкурстарга, күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттан, улуустарын дуораннаахтык ааттаппыттара. Оттон бу бүгүн биһиги Горнай улууһугар кыһыҥҥы спортивнай спартакиадабытын хаалаатыбыт ветераннар кииннэригэр. Онтукпут туран буолаттан тэрээһинне оттон бары бэлэмнээн аҕай кэлбиттэр. Торжественныйбыт туран буолла бу духовный киинер буолла. Онон эмиэ туспа үөрүү. Та барыта мероприятие улуусный мероприятияҕа таххан кэллэ. Улуусный туохтар ветераннар конференциялара диэн, экспедициялара диэн, ыччаты кытта патриотическай иитиигэ үлэ бөҕөнү көрбүттэр. Оннуттан онно били ирдиир кинилэр граннара, ол граннара туран боттон нэһилиэк сэбиэттэрэ, депутаттар эми көмөлөһөллөр, олохтоох дьаһалта көмөлөһөр, общественниктар бары көмөлөһөллөр. Тыыс да бар онну көбүлэспиттэр, онну оҥорбуттара киһини үөрдэр. Онон инникитигэр олох эрэллээхпит. Бу маннык практикаланан өссө дальше барыаҕа диэн эрэнэбит. Үлэлэри өссө сайдарын туһугар граннары, проектары көмүскээн, онно тирэнэн, төрөөбүт дойдулара бигэ туруктаах буоларыгар бары кыһамньыларын ууралларын киһи хайҕыан эрэ сөп. Ветераннар кытталларыгар ханнык баҕарар көрүҥҥэ кытталларыгар холобура даҕай диэн этнофольклорнай бөлөхтөөхпүт сэ. Ол кинилэр 12 буолан 12 буолан норуот ырыатын ыллыыллар. Кинилэр буоллаҕына үйэлэрэ уһуур бөҕө буоллаҕа дии. Түөт истиэнэҕэ хаайтаран олорбокколор аһа куруутун туох туох да чэбэр ыраас баҕайытык тэринэннэр тэринэннэр ырыа ыллыы бары ханнык баҕар олоҥхо да ыһыаҕар кытталлар элбэх элбэх күрэхтэргэ кытталлар республиканскай күрэхтэргэ өбүгэ быстыбат ситимигэр Дьүрүскэн куолас диэн республиканскай ырыа күрэҕэр кытталлар уонна буоллаҕына туох баар клуб үрдүнэн ыытыллар үлэҕэ туох баар үлэҕэ барытыгар бэтэрээннэр кытталлар кытталлар уонна буоллаҕына туох олохторо кытталларыттан олохторо уһуур доруобуйалара тупсар аһа бэйэлэрин көрүнэннэр көрүнэннэр сылдьаннар туох да нэһилиэк нэһилиэкпит туһа диэннэр Кировскайбыт нэһилиэкпит туһа диэннэр биһиги бэтэрээннэрбит наһаа үчүгэйдик көх-нэм буоланнар кытталлар. Биһи нэһилиэккэ одунугаттан бу былыр-былыргыттан спортивнай көрүҥнэр, спортивнай дух баар курдук. Ол иһин буоллаҕына биһи бэтэрээннэрбит эдэр эрдэхтэриттэн спортка кыттыбыт буоланнар кэмэҕэтик уонна үчүгэйдик кытталлар. Уонна сүрдээх активнайдар дии саныыбын биир бэйэм. Уонна бүгүн биһиги аҕыс буоламмыт түөрт дьахтар, түөрт эр киһи буоламмыт эмиэ бу нэһилиэкпитин көмүскүү кэллибит. Бу иннигэр бу спортивнай күрэхтэргэ биһиги дьоннорбутун просто ыйытан эн кыттаҕын да, эн кыттаҕын да, эн хайдаххыный диэн кэлэр этибит. Онтон бу ырыга буоллаҕына сылы түмүктүүр спартакиада уонна все-таки эппиэтинэстээх паайы күрэхтэһии диэммит нэһилиэкпитигэр күрэхтэһии ыытан көрдүбүт. Бу бүгүҥҥү балаһыанньанан. Ол балаһыанньаҕа киирэн көрдөххүнэ биһиги ити Андриан Андриаммынаан иккиэн спорт комитет Андриаммынаан иккиэн олороммут көрдүбүт испииһэги. Алта уоннартан үөһэ дьоннорбут аҕыйахтар эбит, эр дьоннорбут. Онон буоллаҕына бу күрэхтэһиигэ эмиэ оннук уже биэс киһи кытынна. Уонна үрдэ үчүгэйдик кыттыбыт ол биэс киһиттэн түөрт киһини биһиги бүгүн дьэ кэллибит. Уонна эдэрдэр, элбэхтэр, конечно, элбэх эдэрдэр туһунан өссө кэпсиир элбэх буолла дии. Отто бу манна мероприятие именно бу аҕам саастаахтарга сылга иккитэ ыытыллар. Сайыҥҥы спартакиада, культурно-спортивнай спартакиада уонна бу кыһыҥҥы культурно-спортивнай спартакиада диэн. Онон манна основном тугун оттон улуус тэрийэр буоллаҕач. Уонна балаана биһи нэһилиэктэр оттон балаһыанньа быһыытынан хомуллан, туохха кыттыахтаахпытынан тэристэн киирэбит. Уонна оттон үбүлээһин эҥинэ бу улуустан барар. Оттон ити ыллыгыттаҕына дьиэлэртэн хомуйан аҕалбах буоллаххыт. Нэһилиэккитин бэтэрээ оҕото китэ булуохтааххыт. Оттон хин биир бастатан туран оттон балаһыанньа тиийэр. Ол балаһыанньанан оттон ханнык күрэхтэһии дуу, ырыа дуу буоларынан онно талааннаах, сөптөөх киһигин талаҕын, кэпсэтэҕин уонна оттон кыратык хин биир оттон эрчиллэн кэлэҕин буоллаҕачы. Оттон биһин элекпитер активнай дьоннор ветераннар бааллар боҕо булла дьаһа. Ол курдук оттон бу Екатерина Михайловна буолар художественный самодеятельность туохтарга онтон ону таһынан Маргарита Ивановна диэн бар спорт спорт ветерана да сахаматы даҕаны сыаҥкаҕа да кыттыан сөп. Ону таһынан оттон ким Александров Анатолий Семенович бар, Чемезов Николай Егорович бар. Ити туох даҕаны спорт бары көрүҥнэриттэн олор аахсыбаттар. Уонна өссө ыалынан бааллар хөп. Онно өссө Марианна Семеновна уонна Николай Семенович диэн ыал дьоннорбут олох ханнык баҕарар көрүҥнэргэ киһи кинилэри илдьэ кэлэр олох эрэллээхтик уонна нэһилиэктэрин туһугар күүскэ сүүрэллэр-көтөллөр, кытталлар. Көхтөөхтөр өттүн туох баар мероприятиеларга бараларыгар кытталлар. Кытталлар. Сайын былаана сайыҥҥыга эмиэ кыттыбыттара. Билигин была эмиэ эмиэ саҥа команда. Төһө түмсэҕитий нэһилиэккитигэр? Туохха кулуупка, спортзалда буолбут хайдах-хайдах? Оттон нэһилиэккэ Чэбдик диэн ийэлэр түмсүүлэрэ баар. Баар. Уонна оттон спортзалга постоянно оҕолор да дьарыктаналлар, улахан дьоннор, эдэр ыччаттар да постоянно дьарыктаналлар. Сэмэн, Софрон Даниловтар ааттарынан духовность киинигэр аҕам саастаахтарбыт культурно-спортивнай спартакиадаларын саҕалыыр үөрүүлээх тэрээһинигэр Горнай улууһун сайдыытыгар киллэрсибит кылааттарын иһин анал бэлиэлэри, махтал суруктары туттулар. Тэрээһин кэмигэр улуустааҕы киин балыыһа быраастара сүбэ-ама, ыйыы-кэрдии биэрдилэр. Сиэстэрэлэр анал аппаратынан хараҕы көрдүлэр, анализ ыллылар. Ветераннар спартакиадаларын кэмигэр быраастар кэлэн көрөллөрүн наһаа үчүгэй. Манна сорох ветераннар олох даҕаны хаһан даҕаны көрдөрбөттөр. Онон бу хаамай табыгастаах бириэмэ буолла. Наһаа үчүгэй. Онон биһиги медиктэргэ махтанабыт. Оттон манна хас даҕаны көрүн били специалистар бааллар эбит. Дьэ Харахпытын көрдөрөбүт, анализ биэрдибит, наһаа үчүгэй дии. Балыыһаҕа баран эмиэ ырааҕынан ары сүрэҕэлдьээн барбаккын. Бу бүгүҥҥү тэрээһин олус табыгастаах уонна олус туһалаах буолла. Тоҕо диэтэххэ бу хаастаах, аҕам хаастаах сорох дьон балыыһаҕа кэлэллэрин үрдээҕин ыарырҕаталлар. Онтон һуу маннык күрэхтэһэ таарыйа били аныгылыы эттэххэ хас таһырыыны биирдэ оҥорор хас биирдии киһи табыгастаах буоллаҕа дии. Онон бу тэрийээччилэргэ улахан махтал буоллун. Бу тоҕус нэһилиэк кырдьаҕастара мустаннар кытта кэлбиттэрэ наһаа үчүгэй. Онно бу тэрийээччилэр эмиэ кырдьаҕастарга, нэһилиэнньэҕэ көмө гынан быраастары ыҥырбыттара эмиэ үчүгэй баҕайы. Бу көрдөрүнэ күрэхтэһэ таарыйа, көрдөрүнэн ааһаннар бары үөрүү бөҕөтөлөр. Онно санааларын, туох дьаалабаларын барытын көрдөрүнэн эбии туох көрдөрүнүөхтэрин, да обследование ааһыахтарын наадатын билэн бардылар диэххэ. Күн икки саҥарыгар аҕам саастаах дьоммут Бэрдигэстээҕи Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир спортивнай оскуола саалатыгар түмсэн, буулдьанан ытыыга, баскетбол мээчигинэн корзинаҕа киллэриигэ, дартска, футбол мээчиги тэбиигэ, эстафетаҕа илин-кэлин түһүстүлэр. Дарыс быраҕабын дии эрчиллибитим. Бу уҥа илиим параличтаах буолан туохтуур. Таппат ол иһин ити сылы быһа эрчиллибитим таах сымыйаҕа эрчилинним. Син биир көнөн кэлбэт эбит. Инньэ гынаммын лучше футболка эрчиллээччибит буолла диэбит курдук буолла. Атаҕым үчүгэй бу, атаҕым хаһан да туохтаабатах, куруук сүүрээйдэ бу киһи буоллаҕым дии. Онно киирсиэххэ баара, эрчиллэ сылдьыахха баар этэ. Онто иһин кэлээри онтох-баттан дьиэбитигэр эмиэ ууһаа буоллахпыт дии. Ин процесс бу, процесс. Процесс баар буолла даҕаны киһи этэригэр түһэр диэбит курдук. Оттон ветераннар диэн оттон бу аҕам саастаах дьоннор, онон эдэр дьоннор курдук улахан элбэх сүүрүүнү-көтүүнү сөбүлээбэппит. Онон бу маннык оонньуулар үчүгэйдэр. Туран эрэн оонньуулар баскетбол мээчин быраҕыы иһин оруобуна аҕам саастаах дьоннорго сөптөөх көрүҥнэр дии саныыбын. Боруобаланан көрдүм, 11 очкону ыллым атта. Билэмнэнэ сатаабытым даҕаны били кыаллыбатаҕа диинэн оттон штрафный ылбат туһугар кэлбитим. Маната хаты 11 очкону ыллым диэн үчүгэй соҕус эбит эрчилиннэххэ оонньуубута. Бары даҕаны кыра эрдэхтэриттэн үлэҕэ-хамнаска буһан-хатан улааппыт физкультураны, спорду өрө тутар дьон буолан, хас биирдии көрүҥҥэ тыһааһыннаах күрэхтэһиини, кыайыыга дьулуурдарын көрдөрөн сөхтөрдүлэр. Биһи дьоннор бу үчүгэй бу көхтөөх баҕаты кэллибит бары састаабынан барытынан. Оннуттан антах кыратык эрчиллэ сылдьыбыттара наһаа элбэх уһуннук буота били уолаттарбыт сылгы ыйын көрдөөннөр тутуллан хааланнар атын ин үчүгэй бэлэмнээх буолар үчүгэй буолкана туохунамайын үчүгэй оҕусты киирсэ сылдьаллар эрэл баар. Айаммыт оттон администрация транспорынан хааччыйан этэҥҥэ үчүгэй бааты кэллибит. Бүгүн туран буолла бу ветераннар спартакиадаларын икки чааһа бу уже эбиэт кэнниттэн буола турар. Аха, бу маны туран боттон күрэхтэһии буолан алдьархай үчүгэй үөрүү, көтүү, ыһыы, хаһыы хамаанда баты бэлэмнээн акай кэлбит, инньэ гынан бу туран буолла дьоннорбу оттон быһыл түмүгэр Дьака үчүгэйдик настроениеланнартан сыллар түмүктээри сылдьаллар. Оннуттан күрэхтэһиини тэрийбит биһиги бу Тусы дьиэси коллегиябыт олох үчүгэй баатыгы кубок бөҕөнү оҥотторбуттар, үс кубок оҥотторбуттар. Аха 16 комплект медаль, 46 штука. Инньэ кыттан бастакы 200 командаларга бэриллиэҕэ. Уонна туран буолларына дипломнар бэриллиэхтэрэ. Ону таһан туран бастакы 200 миэстэни ылбыт командаларга хаччыннан призтар баар буолуохтара. Үтүө холобур буолар дьоммут. Сааһырдыбыт диэн билэн олорбокко, төрөөбүт дойдуларын сайдыытын, бигэ туруктаах буолуутун туһугар көхтөөх кыттыыны ылалларынан киэн туттабыт, махтанабыт.